polska wymowa nie należy do najłatwiejszych, dlatego że oczywiście mamy bardzo dużo różnych literek, które wymawia się inaczej i które nie istnieją w innych alfabetach. Dzisiaj o tej wymowie właśnie sobie porozmawiamy, a konkretnie o głoskach, o dźwiękach on i e. A jeśli jeszcze mnie nie znasz, to ja mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku, kanał i podcast dla osób, które uczą się języka polskiego jako obcego. Jeśli chcesz nauczyć się polskiej wymowy, to kiedyś już nagrałam filmik o tych polskich dźwiękach. Był to jeden z moich pierwszych filmików, więc może nie wygląda on bardzo profesjonalnie, ale na pewno możesz się nauczyć z niego różnych ciekawych informacji. Wstawiam Ci link tutaj na górze filmiku. Poza tym dużo praktycznych informacji jest też w moim darmowym zupełnie e-booku o polskiej wymowie, który opublikowałam już jakiś czas temu. Znajdziesz go na mojej stronie internetowej i link do niego jest na dole w opisie tego filmiku. Ale mogę go wstawić też tutaj na górze. To co? Jesteście gotowi, żeby porozmawiać o tym, jak wymawiamy on i jak wymawiamy e? To będzie chwila prawdy, bo może dowiecie się, że mówicie i mówiliście to zawsze źle. Ale spokojnie, to normalne i Polacy też robią często błędy. On i e to oczywiście głoski nosowe, więc teoretycznie czytamy je przez nos. Ale w polskim ta nosowość on i e trochę już zanika, więc są to o wiele bardziej otwarte dźwięki niż na przykład w języku francuskim. Dlatego nie bójcie się otwierać buzi, kiedy mówicie on i e. To znaczy nie starajcie się spinać bardzo szczęki, czy mówić to bardzo przez nos, bo w polskim, tak jak mówię, tej nosowości już praktycznie często nie ma. To oczywiście zależy od regionów Polski, ale generalnie to zanika. Śmieszna jest ta wymowa o i e dla Polaków, bo to potem często poznajemy też, z jakiego regionu ktoś pochodzi. Nie jest łatwo rozpoznać, skąd pochodzi Polak, z jakiego regionu Polski pochodzi Polak, ale bardzo często, jeśli chodzi o wymowę on i e, to słyszymy, że jest to na przykład gwara z Mazowsza, czy gwara z południa, czy jakiś dialekt wschodni. Na przykład na Mazowszu w Warszawie mamy tendencję do mówienia często om i on, albo m i n, nawet kiedy nie jest to poprawne. Ja mam bardzo często taką tendencję, dlatego możecie to wysłuchać czasem w moich podcastach. Czasem sama słyszę, że powiedziałam w ten sposób i muszę to powtarzać. Zarówno głoskę on, jak i e możemy wymawiać na różne sposoby. Na przykład czasami jest to on, czasami om, czasami em. Sytuacji jest wiele i te dźwięki mogą być naprawdę różne. Ale spokojnie, są konkretne reguły, jak te głoski wymawiać, więc na pewno nie będzie problemu, żeby się tego nauczyć. To może zacznijmy od głoski on, skoro jest w alfabecie przed e. Kiedy wymawiamy tak naprawdę to prawdziwe on? Na pewno wtedy, kiedy po on, po literce on występują takie litery jak sy, szy, si, z i ży. To znaczy powiemy na przykład mąż, przekąska czy wiązany. Jeśli jednak po literce on występuje by albo py, to wtedy czytamy to jak om. Na przykład kąpać się albo ząb. Z kolei jeśli po on będzie dy, ty, dzy albo cy, to wtedy czytamy to jak on. Sąd albo pieniądze, czy na przykład trądzik. A jeśli po on będzie dzi albo ci, czyli coś takiego miękkiego właśnie, to czytamy to jak oń, usiądź. Jeśli chodzi o głoskę e, to zasady są podobne. To znaczy, że e będziemy czytać jak e wtedy, kiedy po e występuje sy, szy, si, z albo ży. Dlatego mówimy na przykład mięso, gęś albo mężczyzna. Poza tym głoskę e będziemy czytać jak m również wtedy, kiedy występować będą potem literki by albo py. Dlatego powiemy tutaj zęby, tam był ząb, tu są zęby, albo sęp, to taki ptak. A z kolei kiedy będzie tam dży, dy, ty, to wtedy czytamy to jak n. Dlatego mówimy na przykład tędy i którędy.
A jeśli znowu stoi później ci albo dzi, czyli te miękkie bardzo spółgłoski, to potem powiemy eń. 55. Ale jedną z rzeczy, która sprawia bardzo dużo problemów przy wymowie jest końcówka wyrazu czy zdania. Wtedy zawsze mówimy To znaczy nie mówimy chcę, ale chcę. Mogę, ale mogę. Mówimy tam Często uczniowie czy Polacy nawet mają tendencję do tego, żeby chcieć powiedzieć tam bo wtedy na pewno będzie poprawnie, a jest zupełnie na odwrót, to znaczy tą naturalną i dobrą wymową jest powiedzenie tam i językoznawcy raczej się co do tego zgadzają. Podobnie jest zresztą, kiedy później na przykład stoi literka ły, to znaczy na przykład nie mówimy wzięła, nawet nie umiem tego powiedzieć, wzięłam telefon, ale wzięłam telefon. Tak jakby było tam I tak samo z literką ly zresztą. Nie powiemy wzięli, oni wzięli telefon, tylko oni wzięli telefon. Nie starajcie się więc zawsze czytać tam na siłę on albo żeby było jak najbardziej poprawnie, jak najbardziej wyraźnie. Tego typu ćwiczenia na wymowę zawarłam też w moim kursie dla początkujących. Mam kurs dla początkujących online, w którym są moje podcasty po polsku, filmiki z gramatyką, filmiki albo podcasty, w których tłumaczę wymowę. Są ćwiczenia oczywiście z moim feedbackiem, więc jest wszystko, czego potrzebujecie, żeby nauczyć się polskiego od zera albo żeby sobie wszystko powtórzyć od zera. Link do tego kursu też jest w opisie tego filmiku albo na mojej stronie internetowej. A niedługo planujemy też zorganizować jakieś lekcje, spotkania online razem, żeby porozmawiać, poćwiczyć trochę polski, więc koniecznie zajrzyjcie do tego kursu, żeby spotkać się razem z nami. Dziękuję bardzo moim patronom, którzy wspierają mój projekt i moją pracę. Patreon jest tak naprawdę jedyną formą wsparcia tego projektu, więc jeśli podoba Wam się to, co robię, to poza subskrypcją i polubieniem tego filmiku pamiętajcie też o zajrzeniu na Patreona. To tam dzieje się więcej niż tutaj i od teraz postanowiłam, że będę tam stawiać jeszcze więcej dodatkowych podcastów i dodatkowych filmików, więc koniecznie zajrzyjcie na Patreona. Zapraszam Was tam serdecznie, jeśli chcecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów z języka polskiego. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku i mam nadzieję, że potraficie już poprawnie wymawiać on i a jeśli macie jakieś pytania, to dajcie mi znać w komentarzu. Dajcie mi też znać, czy te dźwięki są dla Was trudne po polsku, czy są raczej łatwe i nie macie z nimi problemu. A może chcielibyście filmik o jakichś innych dźwiękach? Bardzo chętnie go dla Was przygotuję, więc dajcie mi znać w komentarzu. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmiku albo do usłyszenia w kolejnym podcaście. Trzymajcie się, pa pa!